Mas irmon ki staba tudu dretu, na pena tudu algen sta dretu, tudu algen sta na paz di Deus. Dja manxi kel sesta-fera pa tudu kobon ku ladera. Sextou bebe, assim, Luxemburgo, cedo pra manhã, 6 hora e 40, tudu mundu ta feti feti tudu na kadera pa ba trabadju. Rapazinho tanbe sta li ku luneta na petu, na pera namorada. Ah, Deus di séu, kel-li sta pon di algen, kada un pa si ladu. Mas é isso, N ta fla nos tudu ki sta na mundu, alvês nu ta fla ma si nu ka ta agradese Deus, ma nu agradese pamodi ka nu agradese so pamodi e pa fla nau, ami dja N ka ta agradese nada na mundu pamodi ami N ten bon mudjer, dja N ten bon kasa, N ten bon karu, awa bo ta labanta, nha fidju sta li. Ami dja N ka meste agradese. Ki ta agradese algen ki dja ta meste. Mon si nu agradese Deus pamodi ke oju ki nu tene nu ta ragala mudjer di algen li. É Deus ki danu. Nu agradese nu ta nu sta ku vida nu ta anda nu ta kume nu ta bebe nu ta kume algen. Nu agradese papia ki nu ta papia pamodi sta munta algen ki ka ta papia, sta munta algen ki ka ta oja, sta munta algen ki ka ta obi, sta munta algen ki ka ta intesa mas, sta munta algen ki ka tene nada, sta munta algen ki ka tene nen korason propi. Ten algen, ten algen ki nos nu na agradese Deus, nu sta ku vida ku saúdi. Nu da grasas a Deus, nu sta oxi nu manxe ku sol, fogo. Nu da grasas a Deus, sesta fera oxi é dia ki tudu omi ta pila grogu mo besta. Nu da grasas a Deus, aki nu txega kasa, mudjer ta txega ta resebe-nu ku, ta resebe nho ku tudu kusa, ta resebe-nu ku tudu kusa. Nu da grasas a Deus, nu ten nos trabadju, nu da grasas a Deus, nu ten nos familia dretu. Pamodi sta munti algen ki sta la ospital ki si mudjer dja more. Sta un monti, sta un monti ki sta la kavi pamodi maridu dja txiga, sta sa sukundi pa ka pegadu pa matadu. Sta un monti ki afuta ki pegadu. Kada na mundu sta un monti ku sta algen ki sta na trabadju, ta na kaminhu ta trabadja sima mi. Sta un monti sta algen tanbe ki sa ta piladu po pamodi sa ta konta mintira. I nhos sta na mundu, kel-li tanbe sta so na kaixinha sima kel kes tolona yo. Na kueka, ku pé kortadu, mas na ka si. Bom, nu agradese Deus, nu sta ku vida, ku saúdi, nu sta na paz, nu sta bibu. Pamodi, e mosinhu, ten un kusa ki ta ki tene algen dodu. Ten kusa ki tene munti algen dodu fora kabesa. Nhos sabe kuzê? Ganansia. Ganansia. N ten papia di un ganansia, nin sin, di. Un pesoa sabe kuza ki ten na mundu. Alvês N ka ta sabe si é ganánsia ô siumis tanbê ki pesoa ta perde se irmon. El fla, Nelson, N ka ten flau di gana, N ten un irmon ganansiozu. Nelson, el ta trabadja ku dia dimingu, el ta trabadja pa si kónta, el ta trabadja ku dia dimingu ku tudu. El ta trabadja, el ta trabadja ku sábadu ku tudu, dia dimingu el ta abri kola sô pamodi el ten dôs kasa la Kau Verdi, el krê fase más. Ami li N ka sa si é ganánsia ô siumis. Abo si el ta trabadja ka ku si pé. Si el ta fase kasa é ka ku si dinheru. Si el ta fase un kusa é ka ku si, é ka, é ka, é ka i ki el ta fase. É ka i ki el ta trabadju. Abo no, bo ka trabadju ku ka ta bai. Aí si el ta trabadju, si el tene vontadi di ba trabadju, dexa ba trabadju. Mosi, mosi, é tristi. Argen ta txoma argen ta fala di propi si irmon, imajina kuse ki kapas di papia di mi. Maria, bu ka partilha musika ki ta sai inda, bu ka partilha. Mosi, nhos tudu ki sta pa li, nhos bai na nha Facebook, nhos oia nha tezi di nha musika ki ta sai dia 30 di maiu. 6 ora di tardi N ta konta ku nhos partisipason nhos tudu tudu nha fans nhos partilha é primeru múzika ki N sta kanta mi só e N ta konta ku nhos partisipason nhos tudu pa nhos djuda-m partilha pa nhos partilha pa nhos obi múzika pa nhos pila badju tanbe ola e mosinhu ami N ta fla un kusa ami N ten anos é 10 irmon di nha mai di nha pai nos é 6 di nha mai Deus toma un ki nu ten mesmu idadi. Pamodi va é fidju so di Fernandi y ami é di di fevereru, 17 di fevereru, a el é di 21 di fevereru. Signifika ki mi N debe bai 5 dia, bu ntende? Ami é mas bai ki 5 dia. Dios toma, el sta la ku nha mai, el sta la ku se irmon tanbe. Dios ta da un kantu na glória, ki tudu na pas. Y. Ami N imajina un kusa, N sa ma N ten irmon ô N sa ma N ten un di irmon ki ta manxa ta papia na ta papia na kel otu. Mosinhus, nhos a nhos doi un kusa ki N ta fla nhos di kes sédu ki sta li. Si nhos é un algen é kapás di papia mal di si própi irmon, imajina kuse ki kapás di papia di si maridu, kapás di papia di si mai, kapás di papia di si amigu, ki kapás di papia di bo, ki é ka si nada. Ta ntende? É pur isu ki N ta fla mosinhus, nu toma kuidadu. Nu toma kuidadu. Ku própi nos família imajina imajina un imajina un algen ki ta pâpia mal di própi di se irmon un algen ta txoma ta txoma-l na tilifóni nhos oi ti undi ki algen ta fla N fla Nelson ami N ka ta krê fla ma N ka ten pâpia ku obi nha irmon N ten un irmon ganasiozu N ten un irmon bu ka ta intxi kadera Nelson El fla Nelson ta trabadja pa si kónta alén di trabadja pa si kónta ka ta txiga-l So pamodi el tene kasa la Kau Verdi, el tene kel-li, el tene kel-la, el krê fase pa el pasa tudu mundu. Mosinhu, ten kusa ki ka ta inkomoda-m, mosinhu. Si N ten irmon ki ten vontadi di trabadja, N ta pidi Deus pa da-l más vontadi pa el trabadja. Si el krê tene 20 karu, pa el ten 20 karu, si el krê ten 50 kasa, pa el ten 50 kasa. Dexa el trabadja ku si korpu. I abo go? Trabadju ke ta trabadja gosi ta inkomodau? Na Maria, bo dja nsama ta bati na bo, bo bo é di meu. Imajina, mosinha, imajina kel algen li ki txoma, N fla, mina, pa fla un kuza. Bu ka ten nada fla-m di bu maridu ku ten dentu kasa, bu ka ten nada fla-m di fiju ki bu tra di bu kadera, bu ka ten nada fla-m di kasa ki bu tene si dja bu linpa, bu ka ten nada fla-m di bu kaxinha ku ten na kadera, bu ka ten nada fla-m di bu trabadju. Pa bu txoma-m pa papia ku mi di bu irmon ki el trabadja txeu dimás. N fla-l, Bo pensa ma nha obidu mi é bu kaxinha ku ta pui na kadera bu ta tra óra ki bu kre ô ke? El fla, Nelson, N ka ta papia ku bo komu tra konsedju. Ami N kustuma da konsedju pa algen ka trabadja. Ami N kustuma da kes tipu konsedju la. El fla, E bo, diskulpa. N fla-l, Bo, si bo é kapás di liga-m tilifoni. N manda mensajen di vos. N fla-l, Si bo é bo é kapás, bo ta preokupa tantu ku bu irmon ke ta trabadja ku si mon, ku si pe, pa e tene si kuza, pa e tene si vida. Bo kapaz di txoma-m pa bu fla-m, imajina bo é kapaz di papia di algen ki ka nada ku bo. N fla, si bu ten irmon, ten algen ki ten irmon ki sta duenti, ka pode trabadja, ku vontadi di trabadja. Ten algen ki ten irmon ki tene pe kortadu, ka pode trabadja. Ten algen ki ten irmon duenti, ka pode trabadja. Ten irmon, algen ki ten irmon bedju, ka pode trabadja. Abo bu ten mon ta trabadja ku si pe ku si mon. N fla, Mon, e musinhu sai ne? Kel-li kaba ta blokia-m propi. Mo dintu di bus fla, Nelson, mo bo bo ta sai na algen go. N fla, Konpa, ami N ta lanta sedu pa manhan pa N ba trabadja, sedu pa manhan pa N ba buska pon di mininu, sedu pa manhan pa N ba buska pon pa nhemi, sedu pa manhan N ta labanta. Ka ta dexa nen algen si kre ora, si kre fase un orason pa pidi Deus vida, pa da vida ku saúdi i rolanta ku foigu. Pa algen ta txoma na tilifoni 5 ora i tal di manhan pa pega kumida i se irmon ka ta trabadja txeu dimas. Mosinhu, Maria nsanha na ia di un manera i kel-li, kel-li, kel-li Deus sabe. Mosinhu, ami, ami Deus sabe ka ta riponden propi. Nsanha na mi, fla mi na si bo papia mal di propi bu irmon ki nho nasi di mesmu kapiton, Imajina bo é kapaz di papia di mal di kenha? N fla si bu irmon ata trabadja, el ta trabadja pa si un dia si el more pa si fidju sta dretu, el ta trabadja pamodi el tene enerjia di trabadja. Abo go, el ta trabadja bo ta linguada. Mon sinhor mandai un xi mensaji, mon baxu nta na nha ladu, fla Nelson, kel-li N kre oja papia. N fla, yo gosi no ta papia gosi Nelson, pamodi mi N ta papia. Ku tilifoni, N ka ta papia ku tilifoni asi. Mi N ta fala ku tilifoni asi. Komu gosi N ta skutador, N ta, ma N ka gosta di papia ku skutador, ma kustador é so un ki a ta da, N ta papia ku ka ta obi. Mosinhu, N sanha na di un manera ki oji propi N dadu pai mon propi. Mi, mi, mi dintu di otokaru ki N sta li, N ata odjaba un, un video di un pesoas ki ta, é un brasileru ki ta fasi, ki ta, ki mora ki é nhu padri o kuzê. E mora nhu padri ou kuzê, bu ta intende? E mora nhu padri ou kuzê, e ta da kes kusa pa pa bu kusa. Mosinhu, N sai a noiti ki N fika, N fika, imajina, ti sima N sta li, mosinhu, ti e nha, nha prima, ami, abo ta trabadja, eu ten kasa, eu ten karu, eu ten kel-li, eu ten kel-la. Ami N sta ton preokupadu ku ke ki bu ta fase, ki bu ta trabadja ku bu mon, ku bu pé. Abo sta ton preokupadu ku pa txoma algen pa fla, Mosinhu, ami atxa, ami kre atxa mal di postu li propi. Mosi N da un sanhadu fla nel, el liga tilifoni go N da-l na mensaji propi e oia propi. Pamodi aves nu ta aves nu ta kontra ku satanas na tilifoni sedu pra manhan. Aves bu ta labanta mosinhu sedu pra manhan. Ami N ta fla nos tudu mosinhu N sa ma ten munti algen ki sedu pra manhan si vida e txoma algen papia na vida di kel otu i mosinhu sedu pra manhan abri videos ba na youtube bu ta pui orason bu reza dintu di bus bu para di fasi barulhu di sedu pra manhan e ka pa txoma algen pa papia di algen. Sedu pa manhan txoma algen bu papia di kusa ki ka ta filau, di bu fidju ki sta duenti si meste ajuda, di bu mai ki sta duenti si meste ajuda, di bu maridu ki ka txega kasa, di di kusa inportanti di trabadju. Sedu pa manhan bu ta txoma algen bu papia di propi di bu irmon, di propi bu irmon ki nhos nasi na mesmu mudjer, ki nhos kriadu, ki nhos ten mesmu sangi. Ago kusé ki bo bu ta xinti pa bu txoma-m pa bu papia ku mi di bu irmon ki ta trabadja ku di mi ku tudu pa e ten se vida dretu? Mosinhus, oja ti undi ki diabu sta da mundu. Ami propi N foi buru des viaji pamodi ara pamo N spanta mosinhu. Ago sta dentu di bus bu ta sai bu ta na youtube bu ta pui kel orason bu ta obi orason bu ta invita di fasi barulhu di papia na vida di algen. Su tene membra Ke ta kume osai bu ta txuma nhos ta papia noti foi boa keli kela su ten fidju ki nhos ta papia mo nhos ta oradu di munti ta papia kol su tene mai bibu nhos papia kol ago sedu pra manhan ta txoma nesu di ke jetu ki ti oji nu ka papia ta papia ku mi di si irmon ke ta trabadja ku si mo ku si pe mosinha mi nta dizeja pa nten irmon pa trabadja pe ka durmi propi pe tene karu ku kasa pa ke ta anda na avion. Pa es ta filis mos insu tende ten munti algen ki ka pode trabadja, ten munti algen ki ka pode papia, ten munti algen ki ka pode nen mixa ta maxi pa tubu, ten munti algen ki ka pode nen odja pamodi é segu, ten munti algen ki ka ta anda pamodi é manku. Abo go bu sta prontu di saúdi? Abo go bu ka ta trabadja pamodi bu irma sta si trabadja bu irma ta txoma di ki jetu pa fla? Mosinhu ten algen, ami N ka sabe genti di Fransa ka sabe ki tipu droga ki es ta uza. Kes tipu di droga ku kokaína, kokaína ka kokaína, kokaína fladu pa riku. Kila CMD o ami nka sa kes tipu droga ki sta uza dintu di Fransa la, ami nta fla e ka ta oia nha video ma mi nta nta ataka nho mutu txeu na Fransa. Ma nka ta ataka pamodi nta ataka pamodi nho sta buska. Modi ki un algen e kapas di txoman pa flan si irmon ta trabadja pa si konta. Bon dia. Mo djo li, fla bu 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 nanpresta di Fransa la ma nflas pa dexa algen en pas. Nha obidu, nha tilifoni é ka ses kaxinha ki es ta bisti nau. Mosinhu, sima N ta fala di genti di Fransa, ma é ka tudu, maioria é muntu un bokadinhu tola, na npresta propi, puteka propi, pitada soitu propi. Nau, es ka gosta di ser pitada propi, é verdadi pa fla. É pa fla. Pa un mudjer di Fransa pa txoma-m, ta papia ku mi asuntu sedu pa manhan, asuntu di se irmon. El fla, Nelson, ten un irmon ganasiozu, Nelson, el ka ten txikadera. Nelson ka ta fase kel video li pa fla kes omi ka ten txikadera. Mosi, nhos oia, nhos oia ti undi ki bu ta ten algen na bu vida, diabu ta entra na bu vida. El fla, el ta trabadja pa si konta di sedu, di sugunda a sabru. Nelson ka ten txikadera, inda el ta ba abri kola. El ta abri kola ki nen tenpu el ka ten, ka ten. El so pa el fase kasa pa el ganha algen. Mosi, kual e nhos prublema na npresta? Ami nha txiga sima ta papia la po tranka po da boka na posti bau pa da pa kebra pa da pa kebra mosinha mosinha nos ki ta fasi nos video la aves nu aves diabu ta entra na nos kaminhu imajina ke mudjer la sta ton prikupadu ku si irmon ka ta trabadja txeu el fla ma el ten kasa el fla ka ten ka ten nesesidadi di nada nesu ka ten tenpu nen abo go na vez di wa limpa bu kasa na vez di wa sabi di bu fidju na vez di wa sabi di ura kel kadera ago ten txoman sedu pa manhan asi pa bu prikupa ku tantu ku bu fidju. Kel-li ka trosa. Mozinho, avês, mozinho, avês, avês, mozinho, é sô algen. Mozinho é tristi, mozinho. Mozinho é tristi. Mozinho, N papia mau, N tene skutura na obidu. N papia rixu, N tra skutura di obidu, igual N pui telefoni na otu ladu, ma ten skutura ka ta da. Ai ku ta papia, N ka ta, algen ka ta obi. Mozinho. Oxi diabu entra na tilifoni sedu Sesta-fera Ô nha Deus, nha purdua Sesta-fera é un dia abensuadu É un dia di tudu mokeru É un dia di tudu korneru Kes omi ki ta poi mudjer kondu pa oxi Es ta konta mintira ma munti kusa ta kontise Monzinha é tristi Pa algen ta txoma-l di tilifoni Preokupadu ku se irmon Ka sta preokupadu ku se irmon ki ka ta trabadja Ka sta preokupadu ku se irmon ki ta bati na mudjer Ka sta preokupadu ku se irmon ki Zé Kalhau ka ta labanta Ka sta preokupadu ku se irmon ki ka ta ba se tera Ka sta preokupadu ku se irmon ki sa ta bibi txeu Ka sta preokupadu ku se irmon ki ka ta trabadja Ka ki N fla kenti di Fransa pa fla ma kel-li é fan di kulpadu el é fan di bedja Bu ten ki ta fla kel minis ki sta dentu Fransa la si es ka Na vez di atra kaisinha di lava ki atra txera e feri na kadera pa atra kabelu ki ten na kabesa e dipos ki Francisco ganha fika tudu barbaridu. Ami nau, mas ten un monti di familia, ten un monti di familia ki nu ten ki é mas pior pessoa ki bu ka konxe. Aves nos propi é nos propi, aves ten un monti pessoas ki é propi nos familia, é propi espinhu na nos sapato. Mas mi kantu ki ki mi na fla-m spanta, N fla, mi pa bu boka ku gosi nen bu ka laba, bu si un sanha di un manera, e spanta pabia e ka pensaba ma N ta kumesa, e pamodi é kel minis ki ten se rostinhu mas o menu bunitinhu, mas e sta la. Dja bu ta labanta sedu pa manhan ku friu na kadera, aves sedu pa manhan. Mosinhu ten ki di nu pensa diretu, tudu be ku ta txeu li nsin ki ta entra na tilifoni. Internet di rua ta entra na tilifoni. É tristi mosinhu, mosinhu é tristi pa otu irmon ta papia mal di si irmon ki nu nasi na na mesmu kapiton, ki nu nasi na mesmu mai ku pai. Si bo é kapas di papia mal di bu irmon ki nasi dentu ku bo, imajina mi. Sta pior ki konbosa. Mosinhu é muta ken, kel-li mê tanbê ta ken ta fla ma kel-li ma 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 N ka ta inventa. Sinseramenti, irmon. Mosinhu, djo li na Lixemburgu ten un mos tanbê, el ka ta sai, ka ta nun kau, el ka ta nun kau. El trabadja di sugunda, di sugunda a sábadu, sábadu dia dimingu aves, pa el kria se fidju, pa el ten se karu, pa el ten se kasa. Mosinhu, si el ten forsa di trabadja, bu trabadja mosinhu. Mosinhu, ten monti algen ki ka ten pe, ten monti algen ki ka ten mon. Ten monti algen ki ka ten saúdi di trabadja, ku vontadi di trabadja ku fidju pa da kumida. Nhos ka ta odja vídius di pesoas ki ta fla, Mi N krê sabe di nha fidjus, ta pidi ajuda pamodi ka pode. Abo bu pode ka ta trabadja. Ami, ami avês ta ngana ba Giné pa N fase kóda pa mata tudu kel diabu li. Kel mudjer ki ta baza omi kómi, kel genti ki ta txoma ta preokupa ku vida di algen, kes genti ki ta da kariera li tanbe. Kel un pa N pega pa N bati kóda pa N mata moku, pa N mata moku, moku ka fika. É tristi, é lamentável, irmons. Avês, avês. Não, amigo, un kusa si. Últimos tempo li, N fika N ta trabalha ku sábado ku tudo pamodi N ta trabalha mas modi modi manhã N ka ta trabalha. N ta trabalha pelo menos dos, três sábado pamodi único algen ki ta djuda mi txeu na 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 Cabo Verde era nha mãe ku mininus ka sta mas. Gosta di nsin i N sabe ku se modi ka gosta di nsin. N ten é mutu responsabilidadi. N ta trabadja ku sábadu ku tudu. Ka tudu sábadu nau. Há ken ten un xon ka ta trabadja, há ken sta kansadu ka ta trabadja. Ma si bu ten prioridadi di trabadja, bu trabadja pamodi manhan bu ka sabe. Mosinhu, ami dja N fase vídiu dja N djuda txeu pesoas ki ka ten pe, txeu pesoas ki ten ki panha asidenti, txeu pesoas difisienti. Ten algen ki ten vontadi di trabadja, ka ta trabadja pamodi ka ten kondison di trabadja. Ma si no nu ten kondison di trabadja, bu trabadja. Ami trabadja ku N ta trabadja. Não, não trabalha demais. Segunda, a mim trabalha às vezes de segunda a sábado, dia domingo é para para descansa, vou comer carne tiki boca folha. E mim dia domingo nunca trabalho. Nem para ajudar alguém para chamar um cabate hoje. Dia domingo é, é sagrado para estar na casa, para comer. Agora, agora, agora menina, assim, aqui, tem coisa de França que tá para com o rosto alto. Menina que está preocupada com o seu irmão que está solta mulher. Ka sta preokupadu ku se irmon ka ta uza si mai, ka sta preokupadu ku se ku se irmon ka ta sabe di si fidju, sta preokupadu ku se irmon ka ta trabadja pa ta fasi monti kasa, pa ten monti kusa, ku karu, ma ka ten nisisidadi di nada. Ami N fla si, sera ki diabu ta lanta sedu ta ben diretu pa nha tilifoni? Ami N ten ki transa un suguransa. Osi ami aves ta ngana kamba Gine pa N ba pa N ba la Grandi Duki pa N fla Grandi Duki dan 10 milhon pa N ba mata un monti diabus ki sta na mundu. Não, assim, como, olha, como a França tem pilhão de pessoas, como tem amigas na França que gostam de minha vida, tem, tem família na França bom, tem família que é diabo próprio, que está dentro do inferno próprio, e tem todos os tipos. A mim que sai para morrer, morre o papel de França, a ministra está fazendo só merda. É triste e lamentável, é triste e lamentável. Mas se, se você para de maneira que está papel, Nhos toma, nhos toma konsiensia, nhos sabe kuzê ki nhos ta fala ku algen. Abo minina ki txeu, abo pensa ten dos ki txoman ki fasi vídeos di kompa, yo li, pa N dau mas un kusa di fasi vídeo li, djuda-m fasi. Kompa bu sa ma ten makaku bedju, e ka ta mora na Paris, ma e ta mora na Rei di Fransa, lonji di Fransa pa. I makaku be, makaka bedju ku un braku di pitada ku furu, ku maridu dintu kasa ku 3 fidju. Dja ten fidju kuazi ku 17 anu, 18, ken ka sabe. Bu ta kridita ma makaku bedju, minis, kes mudjer, mudjer ki ta pui omi omi kornu tudu é é mutu pegadu na tilifoni, es é mutu laskadu na tilifoni ku kel-li ku kel-la, bu ta ntende? Aku ta aku ta trai aku ta trai maridu, sa ba? Aku ta trai maridu, bu ta fika mutu pegadu na tilifoni pamodi bu ka ten tilifoni. Na djobi na djobi vídiu na na tiktok, na djobi live na tiktok kaba ta durmi omi pega ta ku fotu na na muka nau fotu na da beiju na na kama na hotel e mensaji ki omi sta duru fora kabesa a ki omi pega da ku martelu riba txan di pitara kebra ki osu bira ka ta pari mas ta fladu Kompa ami ka sa sabi kes storia li kompa e lamentavel kompa dadi dia dimingu ki pegadu ma kabelu ka sabi ma kabelu ka sabi so ki es e un munti ke ta fasi kila. Konpa yo konpa traison é un kusa ki o ser otadu ta pegadu. Ami N ta pidi tudu ke ki trai pa pegadu. Mi tanbe si N trai pa N pegadu. Pa pega pa N pegadu. Pa ka matan mas pa dan so bafatadu. Ami N ta fla, pitada ku boka ki ta da mora, pitada ki ta papia, é kela ki pa paga. Mudjer ten kel osu la txan di pitada ki es ta fla ma pitada é piki. Nha pitadinha é pikinoti ma ta sai mininu ku 7 kilu. Nho dexa konta mintira. Pa un mudjer ka fla nha ami N ten nha pitadinha. Ki pitadinha? Pitadinha ta sai ku mininu 14 kilu. Mi un omi na li dexa un burgu li nsin pikinoti ku metru i 40 pa da mininu 14 kilu 99 gramu. I ten pitada pikinoti? Sai pa pitada ma isto é nen pontu ka dadu. Kanha ta fla pitada pikinoti. Ano nu ta ah abo ten obinhu ten obinhu ten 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 mudjer ya pari 24 fidju so pa kel un simenti ki ta fla pikinoti. Pitada ka pikinoti no pitada é doxi. Nho dexa konta mintira. Não, como ten un omi ki ta mata mudjer sen bu fasi nada. Dja un omi ki ta mata mudjer sen bu fasi nada ta pegau ta matau. So di bu fla N ka kre sta ku bo mas ta pegau ta matau. Ta matau ma ta matau si ka ta mata ta intera ku si mon. Nhos toma kuidadu ku ku kariera di nhos. I pa toma kuidadu ku ta txoma algen ta papia na vida di kel otu. Pora. Mozinhu un amigu di meu el xinta dintu ku mi el fla si, el fla di ki jetu mi nha ngoi ma di ki jetu N ta konta ku verdadi algen si brinka ku bo ta brinka ku lumi. N fla koma mi sta xintadu li sin nen ka xinta dintu ku bo pamodi N ta ten un orason ki N ta obi di sedu. Mui ta txoman sedu nessa diskulpa N ka ten kontau un kusa di un irmon di meu ganansiozu li. Si yo ganansiozu e ka ladron nau, ganansiozu e ka puteru nau, ganansiozu e ka mintirozu nau. Mo si bu sa ta trabadja ku tene forsa ku koraji pa trabadja ku bu mon, pa trabadja ku bu kabesa pa bu rikiri bu vida ku ten di bo, trabadja. Ami si bu irmon ta dau grasas a Deus, ma tanbe N sanha na el tanbe di un manera kaba ku ta skuta na obidu ta papia altu. Tudu algen tin fladu pa N para papia bro, ka N manda mensaji di bo bro. Ami so ki mi N ten un kusa ki nha mai. Nha mai antis di móre fla-m, el fla ma ben ma el ta tenta fase vídiu ma el ta preokupa pamodi el fla úniku kusa fase bu vídiu ma ka limia nómi di ningen úniku kusa ku ta fase ka limia nómi di ningen nunka limia nómi di ningen ma ta ten aves ta da gana limia nómi sa ntende ta da gana limia nómi di kel pesoa li ami ami propi si N foi buru pamodi N ka dexa el fla-m é kenha si el irmon é kenha. Irmon é kenha? N sta na live aki N sa N ta djobe si el ka blokian ma kela ta parse el ta blokian N ka ta konsigi tra fotu N ka konsigi tra nada di kel algen li ma mensajen i i nau N ta nau nau N ka ta konsigi pamodi si el blokia N ka ta konsigi ta parse N ka sabe N ka sabe ma N ka sta interesanti na kila so ki N sabe manda-l xa sedu pa manha ku si kaixinha na kadera ku si boka pelaba ku si kabelu pipentia. Ku mama pe maia kes mama kunpridu kes ten sima korda li ku kes surpin ki sa ta ki sa ta putia baxu brasu tudu pretu li ka ta kuida del ku kes karkanhada kes tene tanbe sima feru ku denti kes tene pa konpu sima di meu li tanbe e ka ta ba trata ku se maridu pa es toma konta ku se fiju ku ses kasa ku ropa xuxu pa bati ku fatura pa paga ka preokupadu ku se irmon na trabadju oh Maria ami N ka sabe ma mosinhu N ta konta ku nhos tudu nhos preokupa i. E son di beia mos de mi si bu ka partilha nha kusa nta blokiau nos e amigu nha nha tezi di nha música dja sai dia 30 primeru música ki nka ta kanta mi so pa tudu mundu ba partilha pa kel lugar la música tanbe nfasel e ten parti 1 parti 2 e música ki pamodi sta munti omi ta buska mudjer la Cabo Verde daki ben ta matrata. Ten munti mudjer tanbe ki bo kala bo ka ta bo ka mudjer la ka pede ten kol aki ben na ku ta bai ta ben sugundu parti ki ki mas interesanti inda primeru parti dja ben konformi nho partilha si musika txiga 100 mil na un mes na kel mes ki sai ta sai kel otu nau nka ta falta nho nau aves aves maria yo aves pesoa ki ta falta maria imajina un kusa si bu ten un irmon ki txoma na tilifoni ta papia mai di bo bu ta kontenti. Nos ki nu ten ki ta taia pesoa pa fla mi abo ka sta preokupadu ku mos ku si fiju, ka sta preokupadu ku nhu mai, ka sta preokupadu ku bu maridu, ka sta preokupadu ku mo ki ta trabadja txeu dimas. Não é komplikadu, é komplikadu, é komplikadu. Ten algen aves ki ta sai di kaminhu, ten algen ki ka nu dexa algen fla-nu txeu kusa, ka nu dexa nos obidu ta partilha, ta partilha, ta partilha. Si bu ka partilha, N ta odja, N ta odja. So N odja N ba mamadu N mata sekurus. Sekurus. Mosinhu nton ata fla tanbe dja N odja un amiga di mi li ki ta sta na trabadju di na no ladu li sin. Dadi segunda-fera e ten mesmu saia. Dadi sesta-fera e ten mesmu saia. Ka nada kumigu. Ma N ata fla pa troka. Ntende? Bon ki ti fika dretu N ka ta txiga trabadju. Dja N odja kolega trabadju ku maleta li N ka sabe undi el ta bai. Oji el ta trabadja ti 6 ora. Mosinhu.